Chitariki nemerongo ebere na inye omotienyi noyo ikomi omwaka bw'echiro ibere na emerongo ebere na isato ekero chiaragire chinsa ikomi rituko neria Chumaine ekero ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya ritomane narianete gwateka ime na isiko ya Gusii nokobori kwane naira chingaki chiao chiabene oramanye narianete gokorekana ime na isiko ya Gusii ekero nkwanete chingongo inye chi'ense Irianyi mocha sugusu amo na bosongo. Nogosemeria kwane nigo ogendererete gotengera Ndizi TV nere obwansu mogusii Nyora ntore ase ensemo y'emitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital, boigo ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora Ndizi TV News. Okonyora chingaki nabo to tweet at Ndizi TV News ekerengererio kiao genda gotuma gotira ase enamba ere ase escreen igoro. Abwo nigo tokwatera na Abigail Nyancha moyio okene ki buna agocha ere ase eriogi amo ne chibicha buna botambe Brighton Makori. Ase ogochaka bono nigo tonchaka korwa ase eserekari y'ecounty ya Kisii ase tokomanya buna bono nigo yabekire emeroberio Oyokwenekwa na ngochiire kogenderera gosiira chisemi ane nekero bono omwaka ogocha, aborokigwa baria bagosiirwa ne bursary ye county barachi konyora chisiringi chinyinge ake, ane ekero ecounty eyio yegochi komenta korwa chimilioni isato goika chimilioni isano gochakera omwaka onde kagokwana ase esukuru ya oboroso ya Halken Victor Mbasa oyio ore omonyakerobo bwe chisemi ase ebunge ye county ya Kisii nigo ateba Nigo bono barora goikera emeremo gose emeroberio yonsi y'ekaunti ya Kisii, nerina tiga bamente chibesa echio erinde abamenyi b'ekaunti ya Kisii bachie gokonyeka ase ekerenga ki'ogosemia gose gokinia chisemi ase ekaunti ya Kisii. Wa masomo katika assembly yetu ya Kisii mwaka huu financial year ya 2023 2024 tume tumetengeneza budget ya kutoa bursaries kwa watoto wetu. Huu mwaka ambao ulipita tulitoa shilingi milioni tatu kwa kila ward. Mlipata bursaries wale mko na watoto kwa secondary? Mlipata? Hamukupata bursaries? Mlipata. Ilikuwa shilingi milioni tatu kwa kila ward, lakini budget ambayo tumepitisha mwaka huu tumeongeza shilingi milioni mbili. Kwa hivyo sasa kila ward itapata shilingi milioni tano kwa watoto wetu ambao wanasoma kwa secondary schools, ili watoto wetu wasome. Wale wajumbe MCAs wote huko kwa assembly yetu ya Kisii wanataka watoto wetu wasome. Gavana wetu Mheshimiwa Simba Arati ameweka masomo ya watoto wetu mbele. Kwa hivyo sisi wote tumeweka bidii ndio pesa hiyo ifike 5 million ili watoto wetu wapate bursaries. Watu wetu nataka ni Eng'ana erengete gochia korusia chikanisa ebango ane ekero babwate kesha na emeroberi ende ase ekaunti ya Kisii nigo bono yanyareregie kwamererigwa na gati y'abarandia na abapastor korwa ase ekaunti ya Kisii ase bamochiri eserekari y'ekaunti ya Kisii anene ebunge y'ekaunti eyio ase ogweti amachiko aria arachie kobamiga ekanisa ase orogongo rwa Gusii. Bagokwana egetaseni kia Ndizi TV nigo baenekire buna eng'ana eyio nigo bagochia konyamereria ekianda gia ikomi ase omoboria omogabana bw'ekaunti ya Kisii Paulo Simbarati korigereria eng'ana eyio ekiagera ekanisa tari biasara egokora korende nigo ere enyagitari y'emioyo. Tumekuja pamoja kwa sababu ya bili ambao imeundwa na kaunti yetu ya Kisii, na kama wachungaji tumekuwa kwa na shida kuikubali kwa sababu hii inaumiza kanisa, na kama kanisa la Kisii, Kisii County, wanasiasa na serikali ya Kisii inategemea kanisa kwa kuwaombea na kutoa maelekezo. Lakini wanapofanya hivi ni kana kwamba kanisa pamoja na serikali hatuko pamoja, kwa sababu lengo la kanisa ni kwamba kusaidia serikali uongozi kwa mambo ya ushauri na pia serikali kusaidia kanisa kuendelea na mipango yao. Lakini yale ambayo yamepitishwa na kaunti ya Kisii ni kuonyesha kwamba kanisa la Kisii halitambuliki kamwe na serikali yetu ya Kisii. Ni kana kwamba serikali ya Kisii inaipinga kanisa la Yesu Kristo. Nasi kama kanisa la Yesu Kristo tunadai uhuru wetu wa kuabudu, iwe ni usiku na mchana. Na pia tunaomba kwamba kaunti yetu ya Kisii ikubali ya kwamba kuna tofauti ya kesha na makerere. Tunajua kwamba makerere ni mambo yanayohusika na mambo ya neema. Kwa hivyo, lakini kama kanisa la Kisii hatuweki Komenta nigo banyarire bagotea buna eng'ana eywo nigetakire kurigererwa kurigererigwa ase oboime ase bono batebire buna kesha tari buna gose mariogi aria barabwo mbari goaka mariogi korwa ase chikanisa buna ebiombe binde biri bigwaka amariogi echingaki chia botuko. Bono nigo bono batebire buna mbatagete ring'ana eri rigererigwe ase oboime erinde barabwo baigwe obosibore bw'ogosasima buna richiko ria ense ya Kenya rigoteba. Condemn with the strongest terms possible, because cases are biblical. Luke chapter 22 and verse 45 to 46, Deuteronomy chapter 10 and verse 10 are examples that are given in the Bible to support cases. Not forgetting Nehemiah 4:9, that it translates down to the importance of cases for a Christian life. We also condemn taxes on display of flags. We condemn the taxes on construction of sideboards. We condemn the taxation of street names. We condemn the taxation of banners. We condemn J, the tent pitching, K, about posters, and we condemn the taxation of signboards. This is actually an antichrist intent to fight the church, silence it, and kill the church in the long run. This bill must not be allowed to see the light of the day because, one, requiring churches to pay taxes could endanger the free expression of religion and violate the free exercise clause of the Kenyan Constitution. Gotigana bono korwa abwo nigo tokogenda goika ase ekaunti ya Nyamira ase ekina keria kia oboremo gose orobebe rwe etaoni ya Keroka nigo giatakeire kogenderera ase ekiambero kia Nyamira ase rituko riria korende nkenyarete kegoikerana gose gokorekana kobwatekana na baria banyarete bakobeka amang'ana igoro y'ori otenenete ase okonacha ekina eki arusigwe batanyara bagoikerana ase ekiambero ekio eki kerire ekegambero ekio gosukigwa bosio ase ogochia korigereria igoro y'ekina ekio. Moriki oito Job nare ase ensemo yane totobwate ring'ana eri ekero achia gotoretera ase ense eyemo igoro g'ense eyemo ya bono maroba, korende aya naro atotomera ase chingaki chietire. Ekina eki rero ngiacha rero ase ekoti ase okoigwekana kwe application yabegetwe ne interested party ekorokwa Christopher Barare. Eapplication eyio igo yare goteba ng'a ejaji eye egotegerera ekina eke arwe ase ekina eke gotebekana ng'a oyio okobeka eapplication eyio agoteba ng'a tabwati imani ng'a oyo na ejaji eye egotegerera ekina eke nakerure buya. Korende ekoti egateba ng'a oyo Christopher achiche ekoti erinde anyare koeresa igoro ye application eyio, obeire gagotebiwa achiche entunda rero na entunda ya gatato atakeire gochicha naende tacheti, igo eapplication eyio tenyareti koigwekana. Intwe buna epetitioner ntwateba ng'a eapplication eyio etuguterwe are ase eng'encho oyio oyebegete bwangire goikeranere goikerana ekoti buna etakeire. Omojaji iga ateba ng'a chitariki emerongo etato na eyemo omotienyi oyo ngocha korwa are eruling igoro ye application eyio erinde tonyare kogenderera na ekina. Application for refusal in the can even deliver it on 31st. Magega y'ekiama kia United Progressive Alliance gwechaka kweroberi bene eri goting'ia obonyangongo bwaye ase orogongo rwa Gusii nonye na ase ense ya Kenya, nigo bono oyo okabeire omo MC bw'ewodi ya Kisii Central Kefa Mogaka amanyekanete na Mulefu anyarire gaka okoboko omoroberi oyio ase ogoting'ia ekiama ekio ase orogongo rwa Gusii. Kagokwana nigo atebire na ekiama kia UPA nigo kerachie gotwara riosa rinene gochia ase amatuko are bosio koreng'ana nebiama ebinde bibwate ogosukwana na okong'usanana ase amatuko amange. Kwa hivyo hii part ingine mnaona haitakuwa iko ile party itakuwa ni UPA. Alama yetu ni pikipiki. Kwa hivyo tunataka kuambia Wakenya wote waungane na hii party yetu. Kwa hivyo tuko na Mheshimiwa Nyaribo, nataka kuambia Wakenya wote waungane na hii party. Hatuna masharti ngumu kama party zingine. Party zingine ni biashara. Kwa hivyo tunataka yoyote ule anataka kuungana aungane na sisi. Hivi karibuni tutafungua ofisi Kisii, tutafungua Nyamira, tutafungua Nairobi. Nairobi tuko na ofisi, tutafungua hata Nyeri, tutafungua hata Bomet. Kwa hivyo mtarajie mazuri. Omogavana bwe kaunti ya Kwale Fatuma Achani nigo bono asemirie abanto be kaunti eywo korigereria chinchera chiokogayana ekero babwate emo ekero babwate emechando y'endemero ase ekaunti iga koyakwana buri rituko rigoro anene ekero araete omoyega bwokomobekera omonyakerogo bw'egesaku kia abagusii ase ensemo eywo nigo atari na endemero nebwate amang'ana amange korende abanto baise korigia chinchera chiokogayana amang'ana aywo nigo baramenye nobosera nobuya batari kobuna endemero. Kuna wengi wenu hapa mmenunua mashamba hapa, mliuziwa mashamba na mkanunua, lakini sasa hivi kumeanza vuguvugu na watu kusema sisi tunataka kutetea ardhi za Wadigo, tunataka kutetea ardhi sijui za kina nani. Ndio huwa nawaambia jamani, haka pole pole, si wote walioiba mashamba, wengine waliuziwa mashamba kihalali. Na ndio naambia kila Mkwale yoyote ambaye ana issue ya mashamba, ofisi yangu iko wazi. Sisi tumeyasikia, mama ameyasikia hapa, atayafanyia kazi upande wake wa serikali, na mimi hichi kiofisi yangu hapa kidogo ya ubunge hapa pia nitayafanyia kazi. Tutajaribu kuincorporate wa Kisii na zile kabila nyingine zote, kwa sababu tunaamini nyinyi ni wenzetu. Hapa ni nyumbani na tumewekeza hapa kusema kweli, na tungetaka pia kuwa integrated to feel part and parcel. Hii ya kusema watu fulani watu fulani, nafikiri inakoma, lakini tunaona unatupenda. Korukware nigo tokoende yemo ase yemo goika ase ekaunti ya Kakamega ase omogabana bwa ekaunti eywo Vednas Barasa nyarire gagosemia abamenyi ba ekaunti ya Kakamega kobaa amasikani bari bare noborema boigekera ateruna bari baraborema mbatakeire basirwe ase chinsemo oo ane kwegwa ribaga riokonyora chisemi ase ekaunti eywo ya Kakamega. Kwa upande wa masomo nimetilia mkazo haswa basari zetu, tukaongeza kutoka milioni 2 hadi milioni 4 per ward, na tumesema ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu, they must be given an opportunity. Affirmative action, I've already directed the CEC in charge of education ambaye ako hapa Daktari Okoth to make sure that we Omokonyi bw'omorai bwense Rigathi Gachagua nigo arase ense ya Belgium ase etaro y'amatuko atato anene ase okoreta obwamato obuya gati y'ense ya Kenya na Belgium gati y'emeroberi emenge ebarachi gokwana n'abarai korwa ase ensemo ya Belgium anene ase ogoikerania obokoreri obuya gati y'ense ya Kenya nechinse chinde gati y'abarai bari bakwanire igoro y'etaro eyio nigo batebirie buna etaro eyio nigo ebwate obosera gose nigo ebwate amatunda ane ekero chinse chinde chigenderete kwebwaterania na gosirana ase kimagenderero gose ase okoimoki ebirengo bya uchumi. We are glad that our Deputy President, His Excellency Gachagua, is visiting Brussels to attend the Global Gateway Forum. This is a very important forum where the Europeans have mobilized about 300 billion euros towards investments in developing countries. As you know, Kenya has benefited from these initiatives of the Global Gateway, the road from Malindi to Mariakani is actually being built under the Global Gateway financing. There are many more projects that they intend to finance globally. It is a competitor initiative towards the China Road, which is also trying to do some developments in Africa, for example. And we are happy that we're having this happen now when Kenya has a new development uh, initiative under the bottom-up initiatives in Kenya. Um, you are going to see a lot more happen. Oibano oyo ore koyakwana ayio na Ambassador Bitange Ndemo. Ekero togosuka bosio nigo bono ebodi eria ekobegerera abakori emeremo be chicounty abao nigo bono banyarire bagoteba buna abakori emeremo be chicounty mbatakeire nabarabwo korigererigwa na koegwa emesara eisaine buna bari beserekari enene bakoegwa. Boigo nigo batebirie buna mbatakeire abakori emeremo be chicounty koinyorwa ase emeroberi ao eyio eranyare kegokinia obokoreri bwabo ase chicounty ao ase ense ya Kenya. Um, alternatively, we are also uh, pursuing a court process. Even as we talk to SRC, the court had given an order that we engage out of court with the aim of recording consent in court with regards to the matter of, uh, of our salaries. In case that fails, the board, the, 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 the forum is willing and ready to make progress with the matter that is currently live in court. Ni swala ambalo tulikuwa tumefanya audit and then with the transition, kila gavana lazima afanye audit ya kuwa, ku identify hao wafanyikazi gushi. Ndio pia ni swala changamoto kubwa sana especially kwa counties, kwa sababu wengi wao ndio wana increase the wage bill, kwa sababu hao ndio kwa sababu, wengine kama many counties wengine wengi wako na watu wengi sana ambao hawafanyi kitu. Ng'anchera omwancho omorere nkorera abwo korende tigatumera naye ankio ase omoroberio bw'ensaki gochakera chinsa ikomi na ibere chia mambia mpaka chinsa isato torose rituko ria ankio etwabwatera na abigare nyancha moyone kwina marigwi ne chibicha gocheire ase enchera ya bene buna botamberiane Brighton Makori.